Prova di qualifica numero 1, squalificato. Numero 3, squalificato.